no ipuun ko nga irugi, panagbiag mi nakakaasi, awan manlat gastusen mi, dolyar laeng mapaspasan pet mi. Idi matay dagidi dadakkel mi, basit adaga tinatawid mi, pila adda apagan anusan mi, gasot nga ektarya sadyay Waikiki. Upat kami nga agkakabsat, siya kun nanang day di nagrigat, siya kun tatang day di nagsaad, para igen alas ken pira. Numapan kam jay eskwela, agsasarunukam nga agkakaka, kukwamin adi iti kalsada, tas hasagay sakam iti tuyuta. Upat ng story ti kusina mi, naka-aircon pay ti kasillas mi, kompleto pay iti gwardya mi, nga inbaon presidente nga ikit mi. Nagtaray pay dagiti service mi, 120 palpalusen mi, nabangleston dagiti sidaen mi, no duman kam jay kusina mi. Kasano di mabangles kabsat, kitawan meten ti igatang mi, gasolina dagiti lugan mi, tana bankrupt kami meten adi. Numapan kam jay eskwela, agsasarunukam nga agkakaka, kukwamin adi iti kalsada, tas sasagay sakam iti tuyuta. Upat ng story ti kusina mi, naka-aircon pay ti kasillas mi, kompleto pay iti gwardya mi, nga inbaon presidente nga ikit mi. Nagtaray pay dagiti service mi, 120 palpalusen mi, nabangleston dagiti sidaen mi, no dumanon kam jay kusina mi. Kasano di mabangles kabsat, kitawan meten ti igatang mi, gasolina dagiti lugan mi, tana bankrupt kami meten adi. Tana bankrupt kami meten adi.